Aap, erniinnannguaq. Unamminerit aqqaneq-aappassaat pulje 2-mi unammisussaapput N-85 aamma GSS Nuumminngaanneersut. N-85 Narsaminngaanneerpoq. Maannakkut tassa ammaanersiorneq naammassisimalerpoq. Unamminerillu nangeqqinneqartussaallutik. N-85-imi tassa unammisussaapput Jens Sandberg, Hans Josenius, Markus Maratse, Josef Petersen, Kaali Ludvigsen, Morten Hansen, Pavia Peter Fontain, Hjalmar Maratse, Georg Poulsen, Benjamin Kielsen. GSS-imi unammisussapput Peter L. Aage, Carsten Roge, Carsten B. Hansen, Hans Peter Poulsen, Minik Hansen, Tore Olsen, Malik Dalager, Niels Kentofte Nielsen, Johan Pele Hansen, Anders Uitsatikitsoq. Narsarmiut N-85 aallarteqqaassapput, Benjamin Kielsen maannakkut arsaq isimmippaa. GSS-ermiut tungujortunik ima vesteqarput taavalu Narsarmiut N-85 sungaartunik atisaqartuullutik. GSS-ermiut tassa arfineq-pingasut missaanni aatsaat Sisimiunut tikipput unnummut. Aamma illit aamma ammaanersiornermut peqataasinnaalerlutik aatsaat unamminertik ullumikkut una unamminermi aallartippaat. GSS-ermiut periarfissarsiorput. N-85 sinatungaaniit Morten Hansenip illuataavikkaluarpaa. Benjamin Kielsen periarfissarsioraluarpoq kisianni iluatsinnagu aana GSS-ermiut arsaq tiguaat. GSS-ermiut imaluunniit N-85-ermiut periarfissarsiornermini iluatsinngitsoorluartut GSS-ermiut arsaq tiguaat. Aammalumi isertitseraluarpoq ungasianinngaanniit iluatsinngitsoorlugu. Tassalu Malik Dalager isertitseraluarpoq. N-85 Tore Olsenip. Jaarnikkaluarpoq maannakkut N-85 periarfissarsiorpoq. Kaali Ludvigsen isertitseraluarpoq kisianni måli uniulaarlugit. Tore Olsen. GSS-ermiunit periarfissarsiorpoq. Aammalu isertitseraluarpoq kisianni iluatsinnagu Pavia Peter Fontain. N-85 målimiittua ajornartorsiutaanngitsumik. Georg Poulsen periarfissarsiorpoq. Morten Hansenimut, Morten Hansen, aamma periarfissarsioraluarpoq, aak, ala. Kisianni GSS-ermiut anisimmassuk maannakkut Markus Maratse sinaaninngaanniit. Georg Poulsen Isertitseriarnermut uniungaatsiarpai målit. GSS op. Ai, ila Markus Maratse isertitsingajavippoq kisianni målmandip tiguaa maannakkullu Tore Olsen. Isertitseraluarpoq kisianni. Imaattormiut. N-85-ermiut arsaq tigunerisarpaat. Nummer 11, Kalle Louisen, kisianni iluatsinnagu. GSS-ermiut måliminngaanniit nunariussipput. Tore Olsen arsaarneqarpoq. Jens Sandbergimit. Tore Olsen maannakkut arsamik ingerlatsisoq. Minik Hansen periarfissarsioraluarpoq kisiannili. GSS-ermiut arsaq tigumivaat. GSS-ermiut periarfissarsiorput Minik Hansen. Ai, arlaatigut. Torneqarmat GSS maannakkut. Ai. Anders Uitsatikitseq frisparkeraluarpoq iluatsippallaarnagu kisianni maannakkut N-85 arsamik ingerlatsivoq. Kisiannili GSS tigullugu. Arsaq animmat GSS målianinngaanniit naloriunneqassaaq. Minik Hansen sinaaninngaanniit ilummut. Nai. Aamma nummer 13, Morten Hansen, quinnarlugu GSS-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit. Tassalu Carsten B. Hansen. Isimmitsinermini arsaq anisimmagu N-85. Maannakkut allatsivoq Jens Sandberg, isertitseraluarpoq måli uniuinnarlugit. N-85 maannakkut Hans Peter Poulsen. Morten Hansen. Periarfissarsiorpoq. Aammalumi Markus Maratsip isertitseraluarpaa kisianni måli qulaatiinnarlugit. GSS periarfissarsiulerpoq. Saa. Aap. GSS-ermiut. Periarfissarsiulerpoq kisianni aamma N-85-ermiut assersuisuani arsaq anisinneqarmat. Maannakkut N-85-imut sinaaniit Kaali Louisen. Georg Poulsen isertitseraluarpoq måli qulaatinnaatsiarnarlugit. Malik Dahl, Johan Pele Hansen, Tore Olsen, Johan Pele Hansen, Tore Olsen, Carsten B. Hansen, tunuaninngaanniit. Kusinneqarmat maannakkut frispark GSS-imut. Tore Olsen maannakkut piareersarpoq immitsinissaminut. Nummer 13. Mads Morten Hansen isertitseriaraluarpoq N-85-imi kisianni måli saneqqutiinnarlugit. Maannakkut GSS målinngaanniit neriussissaaq. Paunagatsiaq aammalu Anders Kuitsatikitseq niaqormillugu anisimmagu. GSS-ermiut imaluunniit N-85-ermiut arsaq tiguaat. Josef Petersen maannakkut. Kaali Luisenip iluatsinngikkaa, Tore Olsen maannakkut allorlugu tiguaa. Aammalumi nummer 8, Josef Petersenip anisimmagu. GSS hjørnissapput, Tore Olsen piareersarpoq. Kisiannili anisittoorlugu maannakkut N-85. Aamma iluatsinnagu Pavia Peter miloriussani avammut anisinnarpaat. GSS sinaaninngaanniit ilummut ingerlatilerpaat. Carsten P. Hansen. Anders Kuitsatikitseq. Aamma iluatsinnagu. Kaali Luisen. Carsten P. Hansen anisinnaarpoq maannakkullu Nagdlunguarlias. N-85. Anders Kuitsatikitseq anisimmagu. N-85-imut sinaaninngaanniit teriassapput. Josef Maratsi periarfissarsioraluarpoq. Kaali Luisen. Josef Petersen. Hjalmar Maratsi. Josef Petersenimut. Josef Petersen Hjalmar Maratsimut. Isertingajavippaalu kisianni målmandip Peter L. Roep annaappaa. Josef Petersen iserteriarpoq kisiannili Carsten P. Hansenip assarlugu. N-85-ermiut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Morten Maratsi. N-85-ermiut. Iluatsingajapput. Kisiannili animmat. GSS-ermiut maannakkut. Sinaaninngaanniit ilummut Minik Hansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Hjalmar Maratsi. Iluatsippaa maannakkullu Kaali Luisen periarfissarsiorpoq. Kaali Luisen kisianni ilaminik tunisaqanngitsoormat tuni arsaaniinnarmat maannakkut Minik Hansenip sinaaninngaanniit ilummut Tore Olsenimut. Carsten Roge, sinaaninngaanniit ilummut isimmippaa kisianni illuatungaanut anisiinnarlugu ilaminik tunisaqanngitsoorluni. N-85 maannakkut periarfissarsiulerpoq. Piniaqqap iluatsinngikkaa aamma tunniunnerluartoorlugu N-85-ermiut. Hjalmar Maratsip tiguaa piniaqqat kisianni aamma isimminnera iluatsinngitsoorlugu anisiinnarpaa. Maannakkullu måliminngaanniit GSS-ermiut miloriussissapput. Minik Hansen tuneriaraluarneqaraluarpoq kisianni Pavia Peterip arsaq tiguinnarpaa. Markus Maratsi periarfissarsiorpoq aammalu iserteriaraluarpaa kisiannili iluatsinnagu Carsten Roge aamma anisikkaa maannakkut N-85-ermiut isuaninngaanniit hjørnissapput. Naa. Kaali Louisen isertitseriaraluarpoq kisiannili målit uniuinnarlugit. Aamma GSS-ermiut iluatsinngikkaat maannakkut Pavia Peter Muaninngaanniit iluarippaa. Kaali Louisen iluatsingajappaa kisiannili Torup saarlugu Minik. Anders. Ala. Narsarmiut iluatsinngitsoorpaat. Peter Aage. GSS målimiittua. Morten Hansen. Periarfissarsioraluarpoq. Unamminerup immikkoortua siulleq, 40 sekundit kisinngorupput, 0-0. Tore Olsen, ala, Pavia Peter annaappaa. N-85. Markus Maratse. Ala, Morten Hansen isertitseriaraluarpoq måli sanaqqutiinnarlugit. GSS-ermiut maannakkut målimiittuata Peter Norup iluarippaa. Malik Dalagerip aamma isertikkaluarpaa kisianni anisinnaarlugu. Taamaalilluni immikkoortoq siulleq N-85 aamma GSS unamminerat naammassivoq. Taamaalilluni aamma pausernerini unikkallalaarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Aap, erniinnannguaq unamminerup aappaa aallartissaaq. Tassalu ullumikkut unamminerit aqqaneq-aappassaat pulje 2-miittut N-85 aamma GSS. GSS aallartissaaq. Piareerpata. Aap, maannakkut aallartipput. GSS-ermiut periarfissarsiorlaarlutik iluatsinngitsoorput. Kaali Ludvigsen maannakkut N-85-imi periarfissarsiorpoq. Tori Olsenimit akiuuffigineqarluni kisiannili. Carsten B. Hansenip siumut isimmikkaa maannakkut N-85-ermiut tiguaat. Sinaaninngaanniit Morten Hansen isimmitsissaaq. Kaali Ludvigsenimut. Kaali Ludvigsen periarfissarsiorpoq, Benjamin Kielsen tunineqaraluarpoq kisianni Tori Olsenip arsaarlugu maannakkut siumut allappaa kisiannili isertitseriaraluarnera aamma iluatsinngitsoorpoq målip saneqqutiinnaramigit. Avi Peter Fontain. Måliminngaanniit arsaq Kaali Ludvigsenimut. Ai. Georg Poulsen isertitsingajalluinnarpoq. Sakkortuaartumik isimmillugu målmandip kisianni annaappaa. N-85-ermiut maannakkut tassa periarfissarsioqqipput. Sakius qanormaanna Georg Poulsen. Iluatsinngitsoorpaa anisiinnarlugu ilimi tunniunnerliortuaramiuk maannakkut. Målimiittup Peter L. Arve. Siumut miloriussaa. Kaja Peter maannakkut illuatungaani Kaali Ludvigsenimut, Kaali Ludvigsenip illuanut Georg Poulsenimut. Tunniuteriaraa Georg iluatsinngitsoorlugu sinaatigut animmat maannakkut GSS-ermiut. Sisarnerminngaanniit ilummut. Tori Olsenimut. Carsten Roge, Carsten B. Hansen, imaat. Aamma Anders Uitsatikitsip sakkortunaarlugu animmat maannakkut N-85-ermiut Georg Poulsen. Benjamin Kielsen kisianni isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandip annaammagu anillunilu N-85-ermiut maannakkut. Hjørnerput Benjamin Kielsen periarfissarsiorpoq kisianni aamma GSS-ermiut iluatsinngitsoorlugu anisiinnaraat maannakkut N-85. Markus Maratse. Ilummut imaat isimmitsooq. GSS-ermiut tiguaat Thor Olsen siumuinnaq isimmikkaluarpaa sinnaguli. Målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. N-85-ermiut maannakkut. Markus Maratse, måleriaraluarpoq kisianni målmandip anisimmagu hjørnerput. Kisiannili iluatsinnagu GSS-ermiut maannakkut arsaq tiguaat. Nummer 10, Malik Dalager, periarfissarsioraluarpoq kisianni N-85-ermiunit arsaarneqarpoq. Josef Petersen. Morten Hansen periarfissarsiorpoq. Morten Hansen suli arsamik tigummivoq. Suli periarfissarsiorluni. Aap, ala, isertingajappaa kisiannili målit tunniorlugit. N-85-ermiut, imaat, GSS-ermiut maannakkut. Målimiittuata. Nojukkaluarpaa kisianni. Iluatsinnagu N-85. Kaali Louisen maannakkut periarfissarsiorpoq. Josef Petersenimut. Josef Petersen. Jens. Nummer Jens Sandberg. Markus Maratse. Isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Carsten P. Hansenip iluatsikkaluarpaa kisianni aamma illuatungaani maannakkut N-85-ermiut Jens Sandberg isertitseriaraluarpoq kisianni målit uniulaaginnarlugit. Aap, GSS-ermiut arsaq attorsimammassuk hjørne. Kali Olsen periarfissarsivoq aammalumi tassa iserteriaramiuk. Målit qanikkamigit, målit iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni uani unamminermi minutsit qulit sinnilaarlugit sinneruttullu isertitar siulleq isertinneqarpoq. 1-0 N-85-imut. Maannakkut GSS-imi nummer 12, Niels Kundtofte Nielsen isertinneqarsimavoq. N-85-ermiut iluatsinngitsoorpaat maannakkut GSS-ermiuni Niels Kundtofte Nielsen sinaaninngaanniit ilummut isummippaa. Periarfissarsiorput maannakkut GSS-ermiut. Aap, Minik. Aammalu. Markus Maratsip iserteriaraa målmandi annaallualaagippaa. Ai, aammalu silataaniit Morten Hansen isertitseriaraluarpoq måli uniorlugit maannakkut GSS-ermiut ingerlatsilerput. Malik Dalager periarfissarsiorpoq. Niels Kundtofte Nielsenimut. Aammalu kisianni iluatsinnagu. Ai, aamma. Hans Joseniusip aatsaannguaq N-85-imi iluatsinngitsoorpaa maannakkut aamma illuatungaani GSS-ermiut iluatsinngitsooriaraat N-85-ermiut saassussigaluarput maannakkulli Niels Kundtofte Nielsenip arsaq sinaatungaaninngaanniit isimmissavaa. Johan Pele Hansen. GSS, aap, kisianni Pavia Peterip arsaq tiguinnarlugu. Hjalmar Maratse. Hans Joseniusimut tunniussaa isinuatsinngitsooraa arsaq isinngilaq. Maannakkullu GSS-ermiut periarfissarsiulerput. Niels Kundtofte Nielsen aatsaaginnaq. Sama ingerlatsivoq maannakkullu. N-85-ermiut arsaq tiguaat. Kisianni GSS-ermiut tigullugu. Carsten P. Hansen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsiorpoq. Ai, ala. Kisiannili N-85-ermiut arsaq anisikkaat. Maannakkut Tore Olsen periarfissarsiorpoq. Ai, Anders Witzikitsip siumorlugu arsaq isimmitaa iluatsinngimmagu. Maannakkut N-85-ermiut arsamik ilummut isimmitsissapput. Nummer 7, Markus Maratse, iluatsinngitsooraa Tore Olsenip arsaq tiguaa. Maannakkut Tore periarfissarsiorpoq. Aap, iliminilli tunisaqarani Pavia Peterip målimiittut tiguaa. Markus Maratse periarfissarsiorpoq. Hjalmar Maratsemut. Kaali Louisen, ai. Kisiannili målit uniuinnarlugit. Arsaq animmat. GSS måliminngaanniit arsaq uniunneqarpoq. Carsten Roge. Kisianni Kaali Louisenip maannakkut N-85-ermiut arsaq tiguaa. Markus Maratse maannakkut periarfissarsiorpoq. Hjalmar Maratse maannakkut Carsten P. Hansenimit assersorneqarluni arsaq animmat N-85 sinaaninngaanniit arsamik ilummut isimmitsissanngorpoq. Kaali Ludesen, ala, målmandip annaallualaarlugu. Mineralugu arsaq isinngitsoorpoq, maannakkut Benjamin Kielsen arsaq tiguaa. Kaali Luisenimut. Kaali Luisen. Ai, ai. Carsten B. Hansenip. Arsaq isertussaagaluartoq annaappaa. Målit qeqqaniinnermini. Maannakkut N-85-ermiut. Sinaaninngaanniit. Aap, Kaali Luisenip. Aamma taava iluatsinngitsoorpaa Carsten Roe, Carsten B. Hansenimut. Tunniussaa Carsten B. Hansenip iluatsinngitsoorpaa. Maannakkut N-85. Måliminngaanniit Markus Maratse. Ai, Benjamin Kielsen, isinniinnarsiortoorlugu. Aamma Anders Witte tikitsip, aamma iluatsinngitsoorpaa iserteriakkani. Maannakkullu N-85. Ai. Morten Hansen. Iserteriartoq, isertitseriartoq attorneqarsimammat maannakkut Sonnerput N-85-ermiut Markus Maratse. Siumut qulaatigut. Aammalumi. Torrallallugu. Morten Hansenip. Jens Sandbergimut tunniussaa, Jens Sandberg iserteriarmat isertippaa. Taamaalilluni N-85-ermiut marloraarput. GSS-ermiut suli isertitaqanngitsut. Carsten B. Hansen, periarfissarsiorpoq Minik Hansenimut, Tore Olsen. Periarfissarsiorpoq Minik Hansen. Minik Dalager, kisianni iluatsinngikkaa, Jan Mamaratip, siulliuffigaluarpaa kisiannili Minik tunniutiinnarlugu Miniulli. Avammut anisiinnarpaa iliminit tunisaqarani maannakkut N-85 sinaaninngaanniit ilummut. Anders Witte tikitsoq. Jens Sandbergimut, Anders imaluunniit. Jan Mamaratsi-una. Arsaaginnaq. Periarfissarsingajaavissoq. Maannakkut GSS-ermiut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Aammalu målmandip Pavia Peter. Annaappaa. GSS-ermiut periarfissarsiulerput Tore Olsen. Carsten B. Hansen isertitseriaraluarpoq målilli saneqqutiinnarlugit. N-85-imut. Kaali Luisen. Tore Olsenimit arsaarneqarpoq. Tore Olsenilu marluullutik periarfissarsiorput kisianni Kaali Luisenip. Tore Olsen tunuaninngaanniit siummimmagu frispark GSS-imut. GSS, Tore Olsen maannakkut arsamik isimmitsissanngorpoq. Ai. Kaali Olsen, angumeriqqaaraluarpaa. Morten Hansen. Kisiannili Niels Kundtofte Nielsenimit arsaq anisinneqarmat N-85 sinatuaani ilummut. Soo. Markus Maratse isertitseriaraluarpoq. Kisiannili iluatsinnagu. GSS måliminngaanniit nalorujussuuvoq. Jensen. Sandberg avammut anisippaa. Kisiannili attorneqarsimammat GSS-ermiunit maannakkut N-85 sinaaninngaanniit periarfissarsiulerput. Jens Sandberg. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Måleriaraluarpoq aammalu målit saneqqutilaaginnarlugit. GSS måliminngaanniit. Olsbak. Kaali Louisen maannakkut N-85 saassussivoq aammalu Carsten B. Hansenip assorpaa maannakkullu N-85-ermiut hjørnertussaassapput. N-85 hjørnelerput. Ai. Kaali Louisen iluatsinnerluaa Minik Hansenip tiguaa, kisiannili aamma Kaali Louisenip tigoqqippaa aammali målmandi ingiussumik asserlugu. Anisikkaa. N-85-ermiut periarfissarsioraluarput aammali GSS Carsten B. Hansenip iluatsinngitsoorlugu anisikkaa. N-85-ermiut maannakkut ingerlatsipput. Aap. Ila, Kaali Louisen norsimaalluinnarpoq. Tassalu taamaalilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq. N-85 marlunnik siuaqqagallarput. GSS-ermiut suli isertitaqanngitsut. Aap, imaat. Unammineranut naammassisoq taamaalilluni N-85 2-0-imik ajugaavoq. Uku unammisut unamminerat naammassisimalaarpata taava tullinnguuttussaapput. Ullumikkut unamminerit 13-issaat pulje 1-imiittut SAK hold 2 aamma Pisoqasaat Qasigiannguaneersut utaqqiisaa pauserallarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.